Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, барыс биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт Малый Марха кэлэн турар. Манна биһигини номно бүгүҥҥү биэриибит дьоруойа муосчут Андрей Тимофеев көрсөр. Үтүө күнү! Үтүө күнү, Лиза. Хайыҥҥы күнүн эҕэрдэ буоллун. Дьэ, төһө үчүн настроениелаахытый бүгүн? Ой, бу. Хасыда тэһини кэтэһэн олордум. Олох үчүгэй. Бүгүн дьэ бу биһиги эн идэҕин кэпсэтиэхпит. Бу муосчут диэн идэ уопсанан хайдах аҕалыырбытын уонна дьэ төһө хайыннарыахха сөбүн диэххэ буллаа дии. Тубасытан туран биһиги бу үлэлиир хирэ туспа бэйэн үлэлиир хирэ оҥостубуккун. Дьэ онтон кыратык көрдөрөн кэпсээн хаҕалыахха. 2021 сыллаахха соцконтракт ылбытым. Онно мастерской тэринэргэ сананан бу будка ыламмат ылаһаммын иһин оборудование ыламмын барыта обустройканным үлэлии олоробун. Дьоло полностью барыта Барыта манна баар. иһигэр баар. Но туох Биир бар сыллаахтан. 21 сыллаахтан аха. Ити соцконтракт диэн баарын киитим эппитэ 21 сыллаах онтон документ комиссияны ыламмын бу тэринэн үлэлии олоробун. Оһо бэйэм баҕарар Сөбүлүүр идэм буолан той үөрэ-үөрэ үлэлиибин холобур. Оттон ол аата эн анаан-минээн үлэлээ үөрэммитин? Колледж технолог дизайна диэҥҥэ Кострец үөрэҕин бүтэрбитим. Ити сүбэ биир сыл иннинэ? Сүүрбэ үскэ бүтэрбитим, икки тыһыынча сылтан. Дьэ. Сөп. Онно бу анаан-минээн ол аата дьэ үөрэх бүтэрэҥҥин дьарыктанан саҕалаатыҥ. Дьэ киирэн оттон көрүөххэ да үлэлиир сиргин. Киириэххэйик. Ой. Дьэрэ көрдөрүөххэ хайдах оҥостубуккун. Табасатан соцконтрагынан ылбыт инструменнарын бутураллар. Көрүөххэ. Хаамай наадалаах, муосчукка хаамай наадалаах тэрилэ бутурал, ленташ нербииден. Наһаа ыһыанлаах инструменнар бу. Оны это соцконтракт бар буолан хата үчүгэй баатык көмө бар көмө ыламмын атылаһаммын туттайдьабын. Бу шлифовальный станоктар. Хам основном бикка станок станок болар. Хаҕалыырга Хаҕалыырга эрбэтэн онтон бу бу фаридум бормашинка Оттон маны дьон үксэ билэр буолуохта били маникюр иин оҥорор туохтар дьэ. Кыргыттар билэллэрэ уулу. Ону дьэ биһиги үлэлиибит бу муоспутун кыһабыт. Кырдьык даҕаны. Туохтаан шлифуйдаан биэрэҕит курдук да. Быыл көстүбэтин диэн маҕан ошибкалаабытым олоппуспун. Бу наһаа быыллаах үлэ бу. Онно бэлэм буолуохха наада. Но Отон дьэ бэйэн бу идэни Хайдах бэйэн бу дьыала бу диэн тоҕо санаммыккын Отой оскуола эрдэхтэн мин холобур уруһуйдуурбун, пластилиннырбын сөбүлүүр һэ. Дьэ. Творческий наукаларга туохтан хыан умуох, булгаахтар да кэниис буолар кыах хоох. Инникинэн оҕо эрдэхпиттэн сөбүлүүр дьарыгым буолан бу химир уһанарга илиибэр сыһыннаах идэни баһылааммын бу үлэлии дьон күн бүгүҥҥэ кэллэ. Онтон бу идэ дьонтон үөрэнэн бараҥҥын, холобура мээнэ киһиэхэ сөп түбэспэт уустук идэ буоллаҕа дии бу. Онтон илиитигэр талааннаах холор уһаныан баҕалаах киһиэхэ наһаа үчүгэй идэ бу. Уонна туга ограничение туох фантазияҕар төбөҕөр туох киирэрин ынырык киэҥ туох ба. Эйгэлээх, туохтаах. Тугу тугу сөбүлээбиккин оҥоруоххун, тугу баҕарбыккын. Онтон үчүгэй. Туохтан оннук хааччах диэн суох. Утуйан турма тугу төбөҕөр туох киирбитин оҥорон киирэн барыаххын сөп. Онтон да үчүгэй. Уруһуйдьут курдук. Уруһуйдьут курдук. Ол аата бу идэ бу маннык техническэй дуу эбэтэр айар курдук дуу? Творческай. Творческай да олох. Творческай а так биһиги билигин кэлин үксэ атыыга оҥоробут харчыга хамнастанар курдук. Ити куоракка бар сувенир маҕаһыыннар туттарабыт. Онтон харчыланан олоробут. Маҕаһыыннарга да үлэлэһэҕит. Үлэлэһэбит. Мин үлэлэспитим ыраатта, холобур, уже сүүрбэһит тыл буолар. Ото ювелир үлэтэн бу муостааҕар өссө кирдээх үлэһэ. Ол иһин муоска көспүтүм баҕараммын. Тоннаһаҕа тим бир илиибинэн оҥоробун сөбүр буоламмын. Холобур, ювелирдар ытыстара ынырык кирдээх буолар постоянно. Кислота полировкаларыгар тимир көмүс кырпаҕа барыта хап-хара буолар. Даже урут офтосканан ишканан төлүүр дафна кыбыстаммыт маннык биэрбэтэ этибитчэ. Илиибит хап-хара буллаа дьота. Угунуох харыы. Ол иһин оны хөбүлээбэккэ бу муоска көспүтүм холобур. Муос үлэтэ быыллаар тэбинниҥни бараалаҕым. Оннук үчүгэй. Оттон олоро ол быыла хингер доруобуйаҕа туохтаах диэн этэллэр дии. Оттон химир муннугар Кирен маскалаах үлэлиирдит бастаан бу ашкылаахпыт ашкыгыты маска этэбит. Дьэ, Масканы техника масканы то безопасности. ким киһитин кайтарон айка устам бырага. Кыджа хожа кетахатыгын даҕаны. Ох. Урут циркулярный ирбиэтэ боннугар бу ленточный был аккуратный, онно более безопасный бу. Вот урут манна иргиэ тур циркуляркаҕа ирбииппа. Ол кутталлаах этэ чахчы. Хэрэхтээх. А так в основном оҥорор Темабыт имит биир холобур. Көрдөрүөххэ кыратык аһаа үлэлэргит. Бу маннык холобур мааман муоһаттан мааманна хаба ходовой туохтар оҥоһуктар һэп. Хаамай олус просто. Ото химир килиэп курдук бара турар төһөн оҥороҕун химир бара турар маҕаһыыҥҥа атыыга. Было сувенирный били ха кырдьык баралларыгар дии. Дьэ, дьэ. Ол аата үксүн манныгы оҥороҕун. Үксүн атыыга бу хаама ходовой табаардар маныктар оҥортуубут, уонна бу берлогтар оҥортуубут. Бу барыта мааман муоттан. Отон киэргэллэри игин диэбит курдуктарга. Киэргэллэри оҥоробут. Оҥороччубут. Оҥоробут даҕаны. Ытарҕа игин. Ону дизайны? Эмиэ бэйбэт токуйдуубут. Дуо. Бэйэбит специально үөрэннэхпит холобур. Косторезтар үксүлэрэ колледж бүтэрбиттэр уонна ЯХУ-ну бүтэрбит оҕолор, уолаттар. Инньэ гынан творческий мир үөрэтэллэр онно хайыннараллар. Инньэ гынан онтон уруһуйдаабат таки уруһуйдуур, токуйдаабат таки токуйдаан оҥорор буоларбыт. Ата дьэ манна воображениелаах. Дьэ отой воображение ынырык. Надо ведь. Туга харахха көрбүккүн отой 3D курдук көрөҕүн, һэп? Дьэ воображение биһиэхэ хайдыбыт дьон ол өттүгэр. Оҥоруоҥ иннинэ холо хараххар ойуулаан көрөҕүн, манна полудьыгын дьон оҥороҕун бу. Вот. Онон дьэ бу бэйэн маннык толкуйдаан бу хайаата, хин би бэйэн дизайнын кудук буолар быллаа дии. Ону дьэ маннык холобура төһө өр бу толкуйданарый, хаддары бу процеһы Оттон бастаан оҥоро киһи хин бир өр баа толкуйдуур. Уруһуйдуур, пластилиҥҥа киллэрэр, оҥорор хайыыр. Онтон мин бу сүүрбэ эт тыһылы тухаран этэргилэ оҥорон оҥорон Хараххын быһа иһимэн даҕаны. Аарда химбетантан автоматом оҥорон холобур. Ол тенен үчүгэй. Онтон бile хөбүлүр идэм буолан отой үөрэ-үөрэ астынас уонна бу бэйэм мастерскойум буолан барта бэйэм кини наһаа үчүгэй. Дьон кини мадьатын дьон куттамаппын, кимтэн да көрдөспөппүн, ким да харайан хараманабаппын. Бэйэм киэнэ таҕыстын субуону биремиленнен тахсырдал тата хитте төлөлүүбүн. Эрдэ уһуктаммара мутаах ытыам да диэммин. Таххын үчүгэй уонна хөрүүҥҥэ. Билии олороҕу. Бэйэм бэйэҕэр, бэйэн эйгэҕэр киирэн барар. Радиом холбоотум да отой бэйэм киэнэ. Алы күҥҥэ алаата төһө чаас олорооччугунуй холобура? Саттан Хасыдалтаттан ол олорду. Этэргэ ыдахнин киде төһө бар олоруох хэ. Чата билин үс час олоробун. Түөрт час спокойно олоробун. Онно туоххадан туох бар күннэ кыһыган бар тумдан туран үлэлии-үлэлии олорго наһаа үчүгэй Бэйэтэ релакс курдук буолар бу. Киһи һынньанар, дууһалыын һынньанар отой. Онтон сонда үлэлэргэ мунньан-мунньан баран хаһыҥҥа туттара бараргар оо үчүгэй элбэх баҕа үлэлээх барарга бэт баҕайы. Дьэ. Онтон дьоттон бу Хаам оттон хүрүнэ диэн һэлии муоһа буллаа дьыбытта. Барыта һэлии хахалыыта һэлии, нууччата мааман муоһа. Онон үлэлиигит үксүн. Онон үксүн онон тайах буоттан үлэлиибит, эрэ тайах буо икки төгүл хына чэпчэки ол же ол же үлэни оҥоробун. Ол иһин киһи били улаханнык арый хачылааҕын мааман муоһаттан оҥоро Ол барарыгар быдан аһыналаах оҕустук барар. Икки төгүл хыналаах тайах муоһаттан холобур. Дьэрэ ол Бу же мааманы холобур тайах муоһаттан оҥордохпуна икки төгүл хына чэпчэки буолар. Үлэтэ иһин биир тэбистэҥнэр бу. Кыдьыктаҕына. Ол иһин маамаҥга үлэлиибит мааман муоһатта. Отон туохтарын ол сырьёларын ол тураллар дии. Ол диэки чугаһыыбыт көрөбүт да. Ол тайах муоха дьэ турар. Биһиэхэ бу наһаа интэриэһинэй дьикти буолуо. Бу холор мааман муостан маннык буолаллар. Тутан көрөрө. Уйааннах баҕайы дьэ. Уйааннах баҕайы. Уонна көрүҥэ отой мас мас курдукчу бу. Олох мас аһаа. Ойугуттан мас син атыллаан ааһабыт биһиги холобур. Мин холобура маны аһаалык атыллаан Мин үлэлээбитим бу сүүрбэ хэттал буола дьэ муоска. Билигин да билбэппин, ойургаһытара буолар мин мас син үдүнэн ааһан барабын. Араарбаппын баччааҥҥылыы холобур. Киһи билбэт. Оччоҕуна анаан-минээн дьоннортон ылар булаххыт Бу дьоннортон. ылабыт. Алҕаска булбут дьоннор баалар холобур или анаан-минээн көрдүүр дьоннор олор хин хибэс катахханнар муос муонан уһанар үһүн батта дьон эрийэллэр Онутун бэйэлэр булаллар. Бу муос хаачыстыбата туга ин хин бир оруолу оонньуур буолуо. Оо, хуой, онорго Дьэрэ, туохха Бу үксүн биһиги шипа диэн ылабыт һэ. Дьэ. Ити улахан хыаналаах маннык үчүгэй высший сорттар биһилэр кыахпыт онор хыаналаах. Дуо. Просто хыаналаах ол иһин бу шипа диэнтэн ыламмыт бу көстөр дьыбы хайдыбыттара. Бу маннык диэн бу аата шипа диэн Бу шипа диэн маннык мөлтөх качестволаахтар буолаллар. Ото үчүгэй качество бүтүннүү бу арыы курдук хыалай буолар мантыката. Туох да хайдааһына Бүтүн буолар диэн. Арыы курдук буолар ото. Дьэ. Дьолорун киилэтэ хас да тыһыынчаны хыаналаах. Бу маннык шипалар киилэтэ 5 мехатан хагаланаллар холобур. Бу холобур 2 киилэ курдук да, 2 аҥар буолуо дуу. Оннук бу диэн ааҕыллар буллаа дьылата. Чэ бу 2 тыһыынча буолуох хайып мандыктары. Ааха, маннык куһуогу. Онтон дьэ бу мас курдук туохпут кэмниэ кэнээс эһиги уран тарбахытыттан маннык курдук наһаа кэрэ оҥоһуктар буолан тахсаллар буллаҕа дьэ. Бу холобура биһиги хахабыт сиригэр Уус Яанаттан хаамай диэтигит эһиги. Основном Уус Яана. Тиксиигин өттүттэн булун Онтон эмиэ ол хотут муора кытыытыттан булаллар үксүн. Яховская островаттаа дегинтен. Онтон булан аҕалаллар. Ата бэттэх тааны бидилэн дьоно редко да буолар булаллар. Олар эмиэ оннук хивэскэ таххаллар. Кыччымуос булан ыллым. Кэлэн көрөҕүн да эбэтэр аҕалабын көрдөрөбүт то диилэр, ылаҕын но дииллэр. Хыната шүй булалабыт. Онон ону уһанабыт холобур. Сырье курдук. Сырье курдук. Бутта. Иман атылан эргимэппит холор би туох оҥороппут сувенир. Дьи. Ол көҥүл. Тон үлэлииригэр туох уратылардаахтарый? Быдан хымнаҕас. Наоборот, төттөртөн мамын бу хымнаҕас, бу кытаанах. Дьэ. Ону бу быыла мелкай бай буолар, аһар плотный буолан, кытаанах буолан, быыла ынырык мелкай буолан, туох баҕай үлэ. Кытаанах киһи муннур киирэн баран таххыбат дьиэ курдук. Маны ата тэбинниҥнээн барыхын эп Чэ, холо бастаан маннык муос булан баран, быһаммыт бу ханан үрбэх эттээх ирин буламмыт мантамааманнар таһартыыбыт игин. Бу ленточнай бит абырыр онно дьэ ленточнай биибит. Манан үллиигит. Онон бысталаммыт пикур оҥортооммут онтон уже бор машинка кыһабыт. Поставкабытын иин барытын бу манна шлифовкалаан туохтуубут. Тэхсилээн балаккайдаан оҥоробут. Дьэ. Муос ылабыт уонна билигин туох оҥорон көрүөхпүт Клык берлог. Наһаа кутталлаах курдук. Үрүмэтэх киэҕэ хэрэхтээх. Хата кир тарбахтаатахха канепан үлэлии киирэн баран. Дии. Ол техника безопасности дала. Бу станоктарга бу банкадан оҥордубут быһыытын. Сүрүнүн. Билигин бу кырыылар хуаккана кыһыахпыт. Очон төкүнүк кылык кудук буолан таххыга. Бу маны били дьоннор ханыыллар дии, туох диэн. Обычно омуктар туристар ылаллар диэн. Ол буолбатах. Туристар манна омуктар наһаа хаччыларын экономиялыыллар, һэп үчүгдүк тутталлар. Үксэ бу биһиги бэйэбит дьоннорбут бэлэххэ ылаллар. Олохтоох дьоннор бу холобур. Хоҕуруу бараллар маннык чэпчэки ханна берлогтар ылаллар. Бу икки мөһөк аҕуонтан хаҕыланар холор хыаната. Аһарыыннар баспатах хыаны буолбатах дии. Уна оҥороро били иһин туох буолан да арыы арыйыттан били оһуордаах мандардаах им бубата боростуой хорус. Боростуой дөбөҥ. Оны бу ходобой. Ким баҕарар манныгы гынар барыстаах диэн ити да арый. Отой барыстаах бу холобур. Хилишипа диэммитин ылабыт. Мөлтөх паспорттаах буолна тыртабар бу хайдар таманна кимир таххар. Оны хыанатын боростур спокойно. Дии. Дизернере маны. Билигин тыгыс быыл буолуо. Педалбыт буолуо. Маны крытын хокканабын Да. Иһиэп куктаах дьарга Кырыыта иһин мэһэйдээбэтин диэн маны хуохханан биэрэр. Былааккайдаа. Ини хада баар да быһыылыыр буоллаҕын дии. Отон оһуору туоҕу хайыыргар ханнык фрезанан хайыыгыный? Бу маннык Уже манан да? Бу грубайылар ганаллах бу. Улахан. Бу тонкайыларга, мелкайыларга бу сылдьаллар. Таман тох-тохха дии. Битер хатаабакка уже бэлэмтэр бааллар. Ини курдук түргэнник оҥоһуллар. Билбэс оҥоруохха наада. Хатта. Кырдьык начаас оҥоһуллар. Иһитинтикэ холобуон буолан тахсар. Тара. Бу бэйэм сертификат оҥортообутум. Бу бэйэм бэчээтим бар. Холо дьиҥнээх маан муоһа дьон гарантия биэрэбин холобур. Нууччалыы омуктуу тылынан бу дьиҥнээх маан муоһа хаха иһиттэн хостоммут диэн уруктаах. Бу хайаан да наада буллаҕа дибит да. Оҕуруо дьэ таххаргайын билэхпэ үчүгэй көстөр бу. Наһаа. Холор мону дьонно тос мас яхтан хэппэ манныктаах положа биллэр дьиҥнээх маан муоһа диэн. Дии. Ман аатым хуолум бар тоһурлар Оны бу туоҕун кэтэрдэн биэрэр буоллаҕа. Фурнитуратын. Фурнитуратын кэтэрдэбит. Оттон дьэ аан бастаан саҕалыыргар төһө ыарахан этэй холобура дьэ бастакы туохун оҥоһуккун иин анаан кэллэххэ холобура. Оо дьэ Тута кэл хаҕала бастаан хаҕалыырга туох да хатаммаппа. Бу тарбахтарбыт барыта бүтүннүү кыа хаан. Бу бүлүгэр муоһа кыар ферза ыныр хытыылар бу бу. Дьоно бу билигин бу бастар баалар көрдөк. Аны харахтаах ыксыыр наадата суох манна кыһырга дьата. Ото лигиччэ олорон баран хамсаабаккаларын уу чумпуанны кын олордоххун дьэ таххар. Ото хууһаа булар тахын бакай тарбаххын бүтэрэҕин. Дьэ, ону оннук курдук хаама хүрүнэ. Оннук. Ол иһин киһи били дууһалын хынньанар спокойно туохтан туохха да туох баар кыһалҕанар тумнан олорон уһуннаххына киһи үчүй баай киһи хынньанан таххар мантан. Ыксык сыалордоххуна туох да хатаммат төттөрүн дэҥнэнэн таххыахха Оттон бу маама муоһа төһө уустук хаппырыыс, ото маны материал быһыытынан холобура дии. Материал быһыытынан наһаа хаппырыыс ээ. Любой мааман муоһа эбэһээт хайдар. Холобур, чары көрдөрүөм эрэ дии. Бу мааман муоһа бар диэбэт да. Бу атыылаһанын ыланнар сирбаан уурдахтара химир со временем хылынан хас арыһынан манна хананар трещина бар буолар. Эбэһээт эбэһээт хайдар. Хайдыбат муос сен хуох. Холобур, ити буруус дьиэ, мас дьиэ химир истиэнэ хайдарбатта. Хоннук бу эбэһээт хайдар, хайдыахтаах даҕаны кини. Натуральный. Структура тоннук пластмасс буолбатах. Онон хайдыат муос сен хуох эбэһээт маннык кини мас курдуган хаастаах кольцолардаах онон хайдар эбэһээт. Аны тыласпыт дьон соһуйуон сөп буоллаҕа дии. Вот ол улаханна хайдан туллан түһэрин түһүө, ол эрэр трещина бар буолуо, ол нормальный. Любой мозг оннук трещина бар буолар. Аны хайдах даҕаны иһин бир тугунан эрэ хотоон хайда эрэ анаан-минэн Бу билигин буллаҕына мостар оҥоһуктарбытын бу манныгынан лаахтыыр буоллубут һэ. Ити лааҕынан ыстараммыт бүрүйэбит, онтукабыт иһин бөҕөргүүр уже. Аһар мээнэ хайдыбат. Урут булла полировкалар этэбит. Ол полировкалаатаххына онтукаҥ химир хайдар эбэһэр. Буллаах кэннэ улаханна хайдыбат. Ээ, оннук гынар буоллугут дии. Опытыран иһэр бу. Барыта кэлэн иһэр аадьуо. Ото биһиги Сахабыт сирин отон муосчуттарыттан аан аар саарга аатырдахпыт аатырдахтара дьэ бытта. Аатырбыт оту муосчуту убайдарбыт элбэхтэр бу. Биһиги оскуолабыт күстээх. Күстээх. Константин Мамонтов, Федор Иванович Марков, Алексей Андреев ити ынырык биллэр уустар. Владимир Капустин игиненнэр бааллар манна. Инникин олордуун бииргэ үлэлээбит наһаа үчүгэй туохтун дьоллоохпун дьахайып. Билигин да билсэбит, көрсөбүт, хамхаадьата буоллар хибэскэ барбыт. Ити ааттарын уже оҥостубут улахан уустар бу. Морщиттар иһин элбэхпит. Ата биһи поколение чордончалаах дьоннор бэйэбитин группалаахпыт муосчуттар диэн онно барбыт. Хата киһи үөрэрэ диэн эдэр ыччаттар бааллар онно билигин. Кэлэн эрэллэр. Кэлэн таххан эрэллэр уже. Ол үөрдэр. Ими ото хиби хитиме маны быстан хаалбат муос кene. Ол аата бу идэ кэскиллээҕин. Кэскиллээх даҕаны уонна кэскиллэ бара туруонна да бэһэт. Наадалаах даҕаны уонна туох чэгэл хаханы маннык биир туох бу бренд курдук бу алмааспыт иҥкэниттэн муос дьэн биир урут баар ону хаҕанан бара туруохтаах диэн саныыбын үөрэниэн баҕалаахтарга билигин ити яху бар һэр. Уонна ула колледж технология дизайна диэн баар. Уонна биһи муосчут уолаттар бэйэбит оҕолорбут уже улаатан эрэллэр бу. Мин холор үс уоллаахпын, үһүнэн сыһыратаабытым даҕаны орто уолум ордук ыстар. Муос кыһар. Эмиэ маннык үлэтин атыылаан, маннык берлогтарын оҥортоон туттаран хиэбэр хачылаах холобур. Онон химир муоска ыһыаннаах оҕолорбутун үөрт хатыбыт муосчуттар холобур. Ким эрэ оҕо тылынар, ким эрэ оҕо тылыммат. Аны билиҥҥи оҕо наһаа свободнай дьэ. Улаханнык хорохтор баҕарбаттар даҕаны. Ол мин үс уолбуттан биир эрэ уолум хыстаҕас бу. Кини графический дизайнер диэн. Ата имир бу творческий илиитигэр туохтаах бу данныйдаах. А так муос кыһар, муос кэнигэр туох көрөммүтэ дышиги диэҥҥэ. Оны бүтэрбитэ Кострескинин. Онон базовайын уже хатыыр билэр. Бу кин инструменын илдьэ кэлэммин үлэлиир холобур. Бу манна үлэлиибин, хайыҥ өттүгэр, уонна кыһыҥ өттүгэр куоракка квартира эмиэ кыркый остуоллаахпын бэт выдержкалаах маннык же стол. Өстүөкүлэ маннык быыстаах, онон выдержкатын быылын бартын бэт оборор оборор. Ээ, оннук эмиэ холобура выход бар. Оннук оннук эмиэ туох бар. Холобур кыһын үлэлиэрбин билигин заготовканы баһайын өттүгэр. Оны бартын коробкалаан дьыбарамын берлогтарбын андара куоракка эмиэ оҥоробун. Ол аата холобура тохтоон хаалбаккын. Тохтоон хаалбат. Дьиҥ баҕаһынан бу мастерскойбун өссө кэҥэттэн кэҥэтиэхпин баар холобур бостонукпут эргичиҥҥи дьон манна атахпын хаайабын хайыыбын айка аны киэҥ куоҥ мастерской туттар баҕа баһаам баар. Төһө рентабельнай маннык барыстаах идэ диэн хайыахха сөбүй холобура манна бу идэни? Үчүгэйдик ылыстахха барыстаах аҕай сөп. Чэ суруйар иһит бүтүмүөн наада. Суруйабыт наһаа аҕыйаата манна билигин. Хостуулар аҕыйыр буолбатах, биһиэхэ кэлбэккэ хоҕуруу барар эбит. Хахарыгар хаалар отой аҕыйах. Хахари муосчуттарыгар почти тиксибэт итинник отой мөттөх суортаах шипа энергияны хаалаллар. Үчүгэй суортаахтар хачылаахтар ыраас ахханнары ыыта тураллар. Кытайынан, Москванан, Питерынан диэн урах хото кэлэр бу биһиэхэ. Вот оннук. Оччоно бу биһиги билиҥҥи бириэмэҕэ бу эйгэҕэ бэйэ дьыаланы арынар төһө маннык чэпчэкиний диэн Билигин возможность наһаа элбэх бар. Ити государство өттүттэн, ити социальный өттүттэн соцконтракт диэн көмөлөр наһаа элбээтилэр. Ону улахан хырдата уох ити соцконтракт. Мин алҕаска кииппитин истэммин билэммин бу документ хомуйсаммын ыллаҕым дии. Эрдэ билбитим эрдэттэн хомуйсум этэ бу. Ону ити көмөнү үчүгэйдик хырдатыаххына да бу эһиги передачаларгыт наһаа туһалаахтар. Итеттинэн соцконтракт үчүгэйдик хырдатыҥ, дьон биллин. Бэйэтэ маннык илиитинэн оҥорон баҕалаах дьоҥҥо наһаа үчүгэй көмө ити күүстээх улахан көмө буолар. Соцконтракт билигин өссө хуҥат үрдээбит дииллэр. Ону эмиэ ымсыырабыт. Оннук. Оттон дьэ бу эн бэйэ дьыалалааҕын эйиэхэ тугу биэрэрий, тугун хаамай астынаҕыный? Отон эбии дохуот буолар бу. Дьиэ кэргэҥҥэ эбии дохуот, арыый свободнай буолабыт. Уонна биир үлэттэн хамнастан хамнас кылар боппут хобби курдук. Свободный бириэмэбитигэр таххан үлэлиир сирдээхпит наһаа үчүгэй. Бэйэм самозанятайбын. Ити өттүнэн оһуобай холобур. Пассивный доход диэн буолар бу нууччалыыта. Онно дьоттон түмүккэ көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэн этэй? Тугу баҕарыан этэй? Иннигит чекантан эрэллээхтик баран иһиҥ, үлэлээҥ, үлэтин өлбүкэйэн суох. Онтон бу маннык көмө баарын истэҥҥит туһаныҥ. Государствоттан наһаа үчүгэй көмөлөр бааллар. Ону истэн интернети хаһан билиҥҥи кэмҥэ Росборс наһаа элбээтэ. Аны үлэлээн иһиҥ дьэх барабын. Андрей махтал буоллун. Бу бэйэн дьыалан туһунан наһаа кэпсээтин. Чахчы даҕаны бу төрүт дьыалабыт буолар буоллаҕа дии. Бу биһиги сахалар. Онон төрүт материалтан, төрүт дьыалабыттан бу интириэһиргиир буоллаххытына, бэйэҕит эмиэ маннык курдук олус интириэһинэй дьыаланы арыйаҥҥа үлэлиэххитин сөп. Онон дьэ биһигини кытары бииргэ буолун, хаҥаны билин уонна аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри диибит.